Сәлем барығызға ла. 26 июнь көні Асқар ауылында Дүнгәуір ырыуы иіні өтті. Еген сектерінде Хыбай уқ ату бойынша ярыш та ойыштырылды. Хыбай уқ ату бойынша трасса маршрут деп аталды. Әлігі корейский, венгерский, турецкий маршруттар кең билдәле. Бұл ярышта башқұрт маршруты бірінші тапқыр өтті. Милләтеңде алға әйдә сақыр һин көрәшкә. Онытма үз тарихыңды, юғалтма һин һақла. Заман афәттәренә башҡортом бирешмә. Көс ғәйрәт, түҙемлек бир Аллам. Башҡортмын тип күкрәгемде ҡағам. Көс ғайрәт, түҙемлек бир Аллам. Башҡортмын тип күкрәгемде ҡағам. Үткәнегә күҙ ташла, ярһыймы йөрәгең. Күпме ҡырылды һинең аҡыллы йөҙҙәрең. Тартып алдылар күпме һорамай ерҙәрем. Яҡты уйҙар менән генә тик алға һин атла. Һынып ҡалма бер ниҙән, башҡорт